Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv yog Thaj Muas Ntxawm Muas Lauj. Los peb saib kuv lub restaurant no yog tias lub lab na ham sab Meskas kho tau li cas lawm. Los peb saib seb. Chav no chav ib los yog tias hoob tsib na, hoob tsib. Kawg nkag los hauv no ces nws muaj qhov nyuag hallway no rau koj na. Nws muaj qhov nyuag hallway no ces nws muaj ob lub qhov rooj os, nws muaj ob lub qhov rooj nkag los rau lub lab na ham no kom no tsis txhob ncho pa nraum zoov los na yom. Ces thaum koj nkag los no no ces pom kiag chav noj mov na, chav noj mov ces zoo li no. Lub vij no lawv kuj kho tau ntau yam thiab mas, xws li hais tias no lawv kho lawv ceiling tshiab, ceiling tshiab. Cov teeb ntawm no yog teeb qub os, cov no yog teeb qub tab sis cov duct work ntawm no na, cov duct work saum no ces yog tshiab tag nrho na, tshiab tag nrho. Kuv cov HVAC tag 30 phav dollar na. Dhau ntawd nej pom cov liab liab no na, cov no yog sprinkler system, sprinkler system yog cov es no kav pipe es yog tias lub tsev no kub hnyiab ces dej yuav txuag los na ces cov ntawd mas kim tas tas li na, kho tag 70 txhiab dollar. Ok, ces los peb nkag mus tom chav kitchen, chav ua zaub ua mov noj na. Tom no ces muaj tsis tsaus ntuj, peb mam saib li, peb saib tau yom. Ok, chav ua zaub ua mov noj ces muaj tsis tsaus ntuj, lawv tseem tsis tau taws fais fab na ces peb los saib li peb saib tau. Ces lub vij no ces lawv twb tsa phab ntsa tas na ib tsoom phooj ywg na, lawv tsa phab ntsa tas lawm ces lawv lo cov plastic no tej daim ntau yam tawv tawv no na, ces cov no lawv hu ua FRP. Koj yuav tsum muab cov no lo rau koj chav ua zaub ua mov noj mas thiaj li dhau kev cai na, ok. Ces los rau tom no ces yog qhov no yog qhov chaw yuav teeb lauj kaub na, yuav teeb qhov cub, tej zaum yuav teeb li peb lub qhov cub ho ib lub fryer na, ib lub qhov cub es kib kab yaub los kib kooj tis qaib tej ntawd. Ces no los rau pem no ces tej no ces peb yuav txawb counter los yog tias chaw ua zaub ua mov na, peb yuav txawb rooj ua zaub ua mov. Nej saib seb lub qhov cub no loj heev os, no yog ib lub hood los yog tias ib lub kiv cua loj loj es ua npaj saum rooj tsev na, loj heev na. Yuav tsum muaj tej no mas thiaj qhib lawv lab na ham nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces peb ho lem los tom no no ces peb yuav npaj txawb tub yees, peb yuav txawb tub yees thiab freezer. Ces sab nram no ces no mas saib kev os, tsam nej ho dawm thiab. Ces no ces yog qhov chaw es txawb tub yees na, txawb tub yees, txawb freezer, txawb txhua tsav txhua yam es kom yus ua lab zaub mov qab qab. Ok, ntawm no ces yog ib lub niag dab ntxuav kitchen na, ok, ntxuav tsev kom huv huv. Ces peb yuav txawb ib lub water heater loj loj rau ntawm no os. Daisy lawv qiv kuv lub no, tau kuv nrhiav tsis tau na. Lawv qiv kuv lub niag thoob khib nyiab no lawm. Ces los tom no ces yog chav es rau peb cov khoom, khoom ib yam li fawm los, ntsev los, dab tsi, txhua tsav txhua yam no yom, kua dab kua dub na, ok, no yog storage. Ces peb los rau pem no ces yog hoob ib lub qhov rooj loj loj tawm sab nraud. Wow, pom kev xwb lawm. Qhov rooj loj loj tawm sab nraud ces cua nkag los yooj yim heev na. So, muaj hauv lub qhov rooj no lub emergency thiab nqa khoom los rau hauv chav no. Chav no yog chav dej txiv neej, chav dej txiv neej os. Lawv yuav npaj nruab toilet thiab dab ntxuav tes. Nej pom ob qho tid los? Ob qho tid yog ob lub no kav hlau es yuav nqus cua phem tawm sab nraud na. Ob lub fan no, ok, ob lub kiv cua nqus ob lub chav dej no kom nws txhob tsw tsw phem. Chav no chav poj niam, poj niam chav dej na, poj niam chav dej. Ces no yuav muaj qhov viv, yuav muaj dab ntxuav tes. Ces peb los rau pem no ces yog ib hoob nyuag es rau khoom ub khoom no, ib hoob rau khoom ub khoom no. Ntawm no peb yuav npaj tso ib lub water heater, es kom muaj dej sov dej kub rau tom ob chav dej na. Ces muab tus taw ntaiv ntawm no mus rau sab saud, mus puag saum ru tsev os. Mus saum ru tsev es peb muaj kiv cua los muaj HVAC nyob saud na. Ces thiab muaj lub hood, lub exhaust fan nyob saud tag nrho tib si. Ces peb ho muaj qhov nyuag storage nyob no, muaj qhov nyuag storage nyob no ces ho qhib qhov rooj mus tom peb tus ntaiv, peb tus ntaiv siab siab no na. Peb tus ntaiv no, koj nce mus saum ru tsev koj thiaj pom peb cov HVAC los yog tias exhaust fan nyob puag saum ru tsev na. Ok, so lab ham ces zoo li no, kuv xav tias tej zaum ob lub hlis tom ntej no yuav tiav lawm, koj xav li cas Daisy? Yog ntxim zoo li lawv twb yuav tiav lawm thiab tiag. Tsis ntev tom ntej no ces peb tau zaub mov noj tiag na. Yog hais tias thaum twg lawv tiav kiag lawm tus tswv no los ua lawm ces kuv hnov hais tias tus tswv no mas ua zaub mov qab tiag tiag li no na. Zaub mov ua fawm ua qhob poob ua koj tis qaib ua laj ua qaub tuav qaub los mus rau nab vam ua cake ua dessert qab tiag tiag li no na. Ces yog tias hnub twg qhib lawm no ces nej sawv daws tuaj na, tuaj es ho tuaj noj es seb puas yog li qhov kuv hais na. Kuv ntseeg lawm hais tias yuav tsum yog xwb, nej noj tag nej tsum tias Daisy hais yog mas. No na, cov no yog cov carpet os, cov no yog cov carpet tshiab tshiab es yuav muab coj los pua no na, ok, yuav muab coj los pua no, thiab tseem muaj cov seem thiab. Ces cov carpet no yog cov kuv twb order ntev ntev es yuav muab coj los pua qhov no kom zoo tshiab tshiab na, mas yuav ntxim, tuaj lub laj ham no mas yuav ntxim qab heev na vim tias txhua tsav txhua yam peb kho tshiab tag nrho. Peb yuav qhov cub tshiab, tub yees tshiab, freezer tshiab, lauj kaub tais diav tshiab tag nrho, rooj tog tshiab tag nrho, ub, ntxim qab tiag tiag li Daisy. Alright, los peb sim tawm ncig kuv lub tsev, kuv lub building no na seb zoo li cas thiab yom, vim tias zoo nkaus li tsis muaj patient tuaj ces wb muaj sij hawm coj nej ncig. Ok. Wow, wb mas muaj hmoo tshaj los hnub no tshav ntuj nrig xwb os. Parking dav kawg na. Tshav ntuj nrig xwb os. Ok, los peb ncig kuv lub tsev kho mob no sob. Kuv xav tias nej twb pom pom lawm tab sis rov qab coj nej ncig ib nyuag lwm thiab. Ces kuv nyob chav D na, chav D yog chav plaub os. Los peb nkag mus hauv no. Lucky os, tsis muaj patient tuaj ces peb thiaj tau los saib. Ok, ces no yog chaw zaum tos doctor na. Chaw zaum tos doctor. Ces peb kho txhua tsav txhua yam tshiab tag nrho no ib tsoom phooj ywg na. Qhov rooj qhov rai, ceiling teeb, floor, yog. Ces no yog hoob ib os, hoob ib, hoob ib, hoob no yog hoob nias pob txha na, ok, nias txha caj qaum kom pob txha sib rho zoo. Peb nkauj kub ncuav hauv no thiab. Ces peb ho los rau hoob ob tom no. Hoob ob tom no ces yog ib hoob nias pob txha thiab os lawm, nias pob txha, lub no yog lub rooj nias pob txha na. Ces peb nkauj kub ncuav hauv no thiab, peb muaj ib lub kis lus haib haib no thiab, ntsuas seb nej siab li cas hnyav li cas na. Ces peb ntsuas ntshav siab thiab peb ntsuas blood pressure, ntshav siab ces yog blood pressure. Ok, no ces yog Daisy wb chav es ua hauj lwm fab fo, wb khwv tshaj plaws, muaj ob lub computer tib si. No yog qhov chaw tos txais, wb nyob no tos txais qhua thiab txais xov tooj thiab. Ces los rau hoob peb no, hoob peb no ces hoob ua tau ntau yam na, ok, nias pob txha thiab nkauj kub ncua thiab, peb tseem massage no thiab os. Hoob no hoob peb massage, peb muaj lub rooj nyob no thiab. Ces peb muaj ob lub rooj, lub rooj no nkauj kub ncua los tau, ho massage los tau, ib yam xuas tes zaws los tau, lub no peb xuas tes zaws thiab peb qoj pob txha thiab. Ces los rau tom no yog hoob peb noj mov na. Hoob peb noj mov, peb noj mov thiab peb muaj sab laj nrog kws lij choj na yom. Ces peb tseg lub rooj no noj mov, ho tsis li ces yog muaj kws lij choj tuaj ntsib patient na ces peb yuav tsum muab qhov chaw rau lawv zaum es lawv thiaj tau sab laj nrog no kws lij choj thiab cov patient na. Ok, los tom no, tom no ces yog hoob es hu ua therapy bay no na, ok, therapy room. Ces peb muaj ob lub rooj zuaj nraub qaum na, ob lub rooj zuaj nraub qaum, ob lub txaj zuaj nraub qaum. Thiab peb muaj ob lub tub yees, txhua tsav txhua yam yog ob yam os nyob hauv no na yom. Lub tub yees no yog lub tub yees tso peb cov ice pack rau patient xwb os. Peb tsis tso zaub mov na, peb tso ice pack los yog tias ntaub txias rau patient xwb. Ho lub no yog rau peb chav peb noj mov, lub tub yees no lub tub yees rau peb noj mov na. Peb coob coob peb muaj li tsib leeg nyob hauv no ces peb yuav tsum muaj tub yees loj. Tub yees rau zaub rau mov thiab rau ice cream thiab. And ice. Ok, ces los tom no ces yog peb chav dej os, peb ua tau ib chav dej rau peb nyob no. Chav dej nyob no na. Chav dej no los yog ua tshiab tag nrho. Yam, muaj toilet thiab dab ntxuav tes, muaj kiv cua tshuab tes kom tes qhuav. Ces peb ho muaj ib lub qhov rooj mus nraum zoov nyob nram no thiab. Ok, nej tias peb muaj cav ntxhua khaub ncaws thiab los xib. Cav ntxhua khaub ncaws na, lub me aiv nkauj ntxawm no ntxhua laib thiab ziab laib tib si. Kuv ntxhua kuv cov ntaub pua txaj es thaum peb zaws neeg na, ces peb zaws neeg ces peb pua txhua txhua daim tshiab na, ib tug neeg pw tas ces muab coj los ntxhua ces ho pua daim tshiab txhua zaus. Tom no yog ib lub qhov rooj emergency tawm sab nraud lawm. Ua, nej los saib seb, sab nraum no mas koj tsav laib tsheb los no na, koj tsav laib tsheb los no, thiab peb tseem ua ib qho picnic table los yog ua rooj no. Cov no yog cov khwb no peb yuav npaj siv rau tom laj na has thiab. Ces muaj emergency li no ces, o, yog tag os, patient tuaj ces peb yuav sib ntsib rau lwm zaus na.